Allora io vado eh E vai ma ci metti tanto no? No ma che ci metto? Tu vatti a fangiretto Poi quando io sono pronta ti chiamo Ah beh mi vado a fangiretto però quando sei pronta chiama Ciao amore mio Veniamo bene E passa Sì ma non è che sarsate il braccio ci avete la precedenza Ho visto like bacia lui Amore a che punto sei? Eh amore ho iniziato un po' il trattamento E che l'hanno verniciato sto semaforo Sì viaggiare E allora vieni con me amore Sul grande raccorda anulare Oh novità? Amore ho iniziato adesso il taglio Malati malati Tu ma me sei una malati Se buche Con l'ha fatta ancora amore E' arrivato il gigiolo Amore sto col viva voce che faccio vengo? Siamo però mi chiamo ogni due minuti Che questo già sta a taglia troppo A troppo mi hai detto tu Con l'ha fatta simpatia Buongiorno pescheria Amore sto asciugando eh Firenze Firenze Signora freccia non è che c'è giocano solo gli indiani con le frecce Ciao ragazzi Pronto Amore io ho fatto Tu dove sei? Ma che ne so Tu sono finito Mi sono perso Qua c'è una chiesa grossa davanti Come una chiesa? Aspetta Che chiesa è quella? Ma come che chiesa è? È il Duomo di Milano Ma dove vive? Nella Valpreme? Ah il Duomo di Milano mi dice Ma come a Milano? Eh amore tu mi hai detto Vatta a Fangiretto Con 5 ore a Milano sono arrivato Ma tu sei babba proprio Ah è ZTL Grazie Amore